Ma tahan sulle rääkida millestki. See on oluline. Millestki, mida ei ole võimalik näha, kuid mis puudutab meid kõiki, mis on kõikjal meie ümber. Ometi ei mõtle me sellele piisavalt või mõtleme alles siis, kui oleme sellest ilma jäänud. Kui on juba liiga hilja. See on ainulaadne paik. Paik, kus kõik on teretulnud. Olenemata sellest, keda sa toetad. Või kuidas end väljendad. Paik, kus saad vabalt oma mõtteid avaldada. Kus sa ei karda oma elu pärast. Kus tulevik ei sõltu ühe inimese suvast. Kus võid armastada, keda soovid. Kus tunned end turvaliselt ja hoituna. Ja kus ka meie lapsed tahaksid elada. Paik, kus vastasseisud lahendatakse rahumeelselt. Ja kus otsustame tuleviku üle üheskoos. See on hindamatu paik, mille nimi on demokraatlik ühiskond. Hoidkem seda! Liitu kogukonnaga üheskoos.eu demokraatia heaks.